Nagdlunguami sungiusaasoq Taki Peter Frederik Olsen. Unammineq aallartinnera aallartilluarlugu immaqa naajartornerani angutillusilu qaangertippusi, suna iluarsisariartoq eqqartorpisiuk muminnissinni? Tassa arsaq annaanaveersaarnissaa taanna annaallattaarlugu teknisk fejlillattaarluta amerlalaartut annaariataaqattaaleratsigit. Massakkut aqunnerullugu saassussinerit ingerlatissuagut aamma taakkua crossit ingerlanneruniarlugit aalajangiusimavarput imanna tuaviorujussuarata. Kisianni unammineq tassami naatsorsuutigerekkatsitut ingerlavoq aamma NÛK-moortussaanerput taanna eqqarsaatigereernikuuarput. Taava immaqa aamma aqagumut arsartut sipaakannerlugit immikkoortup aappaani taarsaqarnerussuusi. Tassa taamaappoq, arsartut aqagumut trænerniunissatsinnut atugassagut piareersakannernerulaassavagut. Tassa unammineq taamatut isigivarput aallartikkatta. Unammilluarisi. Qujanaq. Ali, illit. Thorkild Rødskov Jensen, træner for Nuuk. Efter en lidt svag start er I kommet stærkt tilbage i første halvleg og fører nu med 5-6, fem mål. Hvad har I snakket om i pausen? Jamen, vi har snakket om, at vi skal fortsætte med det forsvar, vi har med at tage fat og pumpe hårdt på dem, fordi de bliver trætte og har svært ved at finde løsninger. Hvad med angrebsmæssigt? Der er det også kørt meget godt efter jeres timeout. Hvad har I snakket om der? Vi har snakket om, at vi skal blive ved med at komme i løb, så de har svært ved at stoppe os, og vi skal trække mand, så spille bolden videre og bare blive ved med at kæmpe. God kamp. Mange tak. Ja. Uani Takip oqaaserisaani tusaasatsitut finalimut angunniunnissaq upperiunnaarsimavaat, uani oqaatigineqarsinnaavoq angussinnaanissaq neriuuteqarfigiunnaarlugu nassuerutigivaa. Aamma qularnanngilaq målit taama amerlatigisut NÛK-mut ajugaanissaq, GSS-illuunniit saperpaa. NÛK massakkut arsarluarnerat peqqutigalugu. Tassa aamma Thorkildip Rødskov Jensen Nuup sungiusaasua eqqaavaa una første halvleg forsvarertik sakkortooq, qango minaatsumik inisseqqasartik ingerlatiinnassallugu anden halvlegimi aammalu saassussinerminni aallareertarlutik, arsaq tigunnginnerani taamaalillutik Nagdlunguamut ajornarnerussalluni unitsinnissaa taavalu aamma soorlu inuit marluk pisariunikkit arsaq ingerlateqqittarnissaa iliminnut piareeqqillutillu. Takip arsartunik qasuersaartitsinissi aamma oqariartuutigivaa, kisianni massakkumut eqqarsaatigissagaanni imatut qasuersaartitsinera annertuumik maluginiagassaanngilaq. Miki Olsen isertitseriaraluartoq assanneqarpoq Nagdlunguup forsvarianit. Miki Olsenimit arsaq tigoriasaaqqinneqarpoq. Tukunngitsoorpaa qanoq isoqarnersoq. Manu Larsen Patrick Larsenimut tunniukkiagaa Mikip tigugamiuk. Anders Kortsen Patrick Larsenimut. Munu Lars Olsen, Ulrik Berthelsen, Patrick Larsen. Milan Olsen, Ulrik Berthelsen, Patrick Larsen, Munu Lars Olsen. Patrick, Munu Larsimut, Munu Lars. Ilummut, aappakaalluilluni isertitsivoq. Nagdlunguaq arfineq-marloriartillugu. Minutsit marluk immikkoortuarpaani ingerlanneqarput. Uani Miki Olsenip paarisani puigorlugu arsaq isigiuallaalerlugu Nuunu Larsi pulatippaa. Tassa Mikimik nalunninngitsut nalunngilaat Miki imatorsuaq. Forsvarillaqqittuunngilaq aamma peqquteqarpoq forsvarimi qasuersaartinneqartarnera. Tamanna ukillianut tunniuteriaraluarakkani Kunuutimut, skiftimut iluatsinngilaat. Nagdlunguaq isertitseqqinnissaminut periarfissaqalerpoq. Patrick Larsen, Nuunu Lars Olsen, Ulrik Berthelsen. Rundgang. Milan Olsen. Ulrimmut. Ulrik. Isertitseriaraluarpoq. Aamma Kunuutip titarneq ukillianut tunniuteriaraluarakkani iluatsinngitsoorpaa. Aamma ingerlaannaq Nagdlunguaq siumusaassusigaluarput. Ulrik Berthelsen aamma Taatsiaq Villadsen eqquinnarlugu iserteriaraluaramiuk. Nagdlunguulli arsaq tigumiinnarpara Anders Kortsen. Patrick Larsen. Nuunu Lars Olsen, Ulrik Berthelsen, aamma assinganik. Rundgang. Nuunu Lars, Patrick Larsen, Ulrik Berthelsen. Sinaanut. Annassimut, Nuunu Lars, sinaanut aamma. Torrallavillugu Minik Rasmussen. Pissippoq. Pissinnikkaaqigami talerpigaluarluni taakani. Tungaaninngaanniit. Periarfissaqarluinnarami Minik qummut pissinnermini målmandi qanoq iliusai takoqqaarlugit arsaq inissinnissaanut periarfissaqartarami. Aamma titarneq ukillianut tunniuteriaraluartik. Iluatsinngilaat. Johnsen. Gustav Ostermann Egede. Nu skifte. Miki Johnsen iluamik taqqammeqannginnami. Isertippaa. Ulariup tackleramiuk naammassinngitsooramiuk Miki. Taamaalilluni Miki Johnsen aappakaalluni isertitsivoq. Nagdlunguaq arsamik ingerlatseqqipput, Nuunu Lars Olsen, Patrick Larsen, Jørgen Wetterlein, Ulrik Berthelsen paarlallugu iseqqissimavoq. Milan isertitseriaraluarpoq. Miki Tuukku Sørensenimilli asserneqarluni. Taatsiaq Tom Villadsen. Tulleriinnik kusanavissumik annaassivoq. Patrick Larsen ilummut isertitseriaraluarpoq arsaq aamma utersaarnerani. Milan Olsen isertitseriarpoq. Tingillualaavilluni aamma asserpaa. Arsarnerlorujussualinngikkuni assut uani unammilluarnerpaatut toqqagaanissaa ilimanarpoq. Aap, immikkoortoq siulleq eqqarsaatigalugu aamma arsarluarnerpaanut ilaagami. Aammalu takuteriigai malillugit. Sulilu taamatut ingerlaannassaguni soorluuna ukioq manna målmandiulluarnerpaatut toqqagaanissaa aamma ilimanaatilerujussuusoq. Jani Vetterlein. Uteriaraluarpaa Miki Johnsenimillu. Arsaq tiguneqarluni. Nuummiut arsaq aallarteqqippaat. Tassa una unammineq aqagumut bronzennanniunnissamut kissassiutaavoq. Nagdlunguaq finalimut angutissagunik målinik 34-nik ajugaasassaanera eqqarsaatigalugu pisinnaajunnaartut taasinnaavarput. Ja, tassa. Una taanna qulequtaq matuneqarpoq. Uani. Miki Johnsen. Miki Tuku Sørensen kisimiivilluni arsaq utersaartortigugaluarpaa kisianni dommeri sikkajaarpallaalaarami. Miki Johnsen qasuersaartinneqarpoq, qeqqanilu aqutsisutut inissinneqarpoq Aputsiaq Bjerre. Arlaannik aallartit uani lad skifte højre atorneqarpoq, tassa arsaq fløjimut tunniuteriarlugu bakki arsaqarnani qeqqata tungaanut ingerlalluni. Sukkasuumik Nagdlunguaq saassussipput. Anders Kortsen. Isertitsilluni. Nagdlunguaq taamaalilluni quliiluarpoq. Juniorit aallarteqqipput Nuuk. Gustav Ostermann Egede, Aputsiaq Bjerre, Ludvig Svendsen, rundgang. Gustav Ostermann Egede. Tamanna killinganut. Miki Tuku Sørensen tunigamiuk. Una Mikimut ungasilaaraluarpoq kisianni Miki pikkoriffiilluinnarami taakku arsaq akortarneri. Assut akkorippoq aamma. Talikkaalaakasiugami. Ja. Kusanangaatsiartumik saassussipput tassani. Nagdlunguaq, Jørgen Wetterlein, Patrick Larsen, Jørgen Wetterlein, Sanna Ukilliani, Milan Olsen. Seuraluartoq takunngitsooramikku. 3 meter kast. Patrick Larsen, Jørgen Wetterlein. Milan Olsen. Sakataasimammat Sanna Ukilliani. Tassanngaanniit aqagumut aamma soorlu tilbagekannerlutik. Nagdlunguami soorlu Karl Rosbach. Suli iserteqqinngilaat immikkoortoq siulliup najortornerani. Anillammalli aamma Nuummiunut takusinnaavarput Ingo Hansen. Saamittaat suli uani unamminermi aamma isertinneqanngilaq, immaqa aqagumut aamma tilbagekannerlugu eqqarsaatigisimassavaat. Ja, aamma immikkoortoq siullermili Nagdlunguami arsarluartuaannartoq Lars Møller anisinneqarnikuuvoq sulilu iserteqqinneqarnani. Qularnanngitsumik Nagdlunguaq aqagu unamminissaq eqqarsaatigillugu massakkut arsarput. Sukkasuumik Nagdlunguaq saassusseriasaarlutik. Nagdlunguupput taamatut målinik tallimanik kinguaqqagaluarlutik kisianni qungujulaarusaarput bænkimi. Tassa una unammineq arlaannik tassami inissinniunnermut isumaqannginnami. Taamaallaat aqagu unamminissamut Nuuk uani unamminermi ajugaasinnaassaguni, psykiskimik overtageqarnissaat pisussaalluni, tassa nalunagu ajugaasinnaallutik aammalu nalunagu suut iluatsinnersut. Nagdlunguaq siumut sukkasuumik. Jakkasuumik saassussinissaminnik periarfissanngikkaluarput atorluanngitsuukkaminnik. Aamma assisteraluarpoq Nuuk. Gustav Ostermann Egede. Forsvarit tali eqquinnaramiit. Patrick Larsen. Peter Frederik Olsen. Sinaani Florits Hammerslund isertinneqarsimavoq. Metaline. Arsaq. Peter Martinuk arsaq. Tateqqillugu. Nuuk tunioraarput. Miki Olsen, Ludvig Svendsen. Gustav Ostermann Egede. Miki Olsen, Ludvig Svendsen. Gustav Ostermann Egede, sinaanut. Jørgen Madsenimut tunniukkaluarpaa. Patrick Larsen, isertitseraluarpoq. Målit qulappai kisianni assersorneqarsimagami Ludvig Svendsenimit. Nagdlunguaq, Anders Kortsen. Patrick Larsenimut. Minutsit 17 amigaataapput. Patrick Larsen, torrallavillugu Milan Olsen, dommerup killingani paarineqanngitsoq. Tunialuarpaa. Uniinnaramik uani Nuummiut forsvari kisianni arsarluaqisumik maannamut Taatsiaq Pum Villadsenimit asserneqaqqippoq. Taanna qularutissaagunanngilaq unammereerpata kina arsarluarnerpaat toqqagassat. Ja, arlaannik tassa pisoqariasaanngippat. Massakkut uallartumut Taatsiaq Villadsenip arsarluarnerpaagallarpoq. Gustav Ostermann Egede. Tunniarsaasoq. Tarneqarsimammat 3 meter. Nuummut. Nu skifte. Takusinnaavarput titarnerup killianut inissinneqarsimavoq. Nuummi. Miki Olsen, Ludvig Svendsen. Gustav Ostermann Egede. Siullutik. Arsaq. Tappaat annassittu. Ingerlaannaq siumut. Atorluarlugu. Saassusserisaarluni isertippaa. Nagdlunguaq aqqanilaarpoq. Nuuk 15-eraartoq, minutsit 15-it nilannguarlugit amigaataapput. Jonsen, Louis Svendsen. Jonsen. Inissilluaqalu arsaq. Isertippaa 16-eqartillugu Nuuk. Nagdlunguaq aamma titarnerup killingani paarlaapput. Nummer 10, Lars Peter Sandgren, isertinneqarluni. Milan Olsen, isersaartinneqarluni. Peter Frederik Olsen. Patrick Larsen. Målit qulaallugit, imaattoq Nuuk arsamik niuerteqqilerput. Gustav Ostermann Egede, Miki Jonsen, Ludvig Svendsen. Miki Jonsen. Ludvig Svendsen, Gustav Ostermann Egede. Jonsen, isertitseraluarpoq målit napasueqqorlugu. Ukkusuumik, Nagdlunguaq. NSC, Anders Kortsen. Patrick Larsen. 3 meter. Jørgen Vetterlein. Minik Rasmussen. Anders Kortsen. Jørgen Vetterlein, målilli qulaatilaaramiit ajunngivissumik periarfissinnikkaluarpoq. Siuarfigineqannginnami taavalu Nuummi siuaqqasup pressernagu. Måli immaqa eqqorsimasuuniit isertissimasinnaassaluarpaa. Apeqqutaalluni taatsiaq qanoq isumaqarnersoq. Isassanersoq imaluunniit naamik. Nuummiut tuniorput. Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Jørgen Madsen. Gustav Ostermann Egede, arsaq siuttuaqqasinnginnamiuk. Ingerlaannaq Nagdlunguaq. Jørgen Vetterlein. Nuummiut inissisimanngitsut atortuarlugu. Assut Jørgen Vetterlein måleriallaqqippoq, sakkortuunik måleriartarami. Siluulluarlugu talini paungangaatsiaq. Ja. Ilaannikkullu ataasiakalaanik uniungaatsiartarluni aamma. Kisianni inissilluariaraangat isertittagai kusanartaqaat isiginnaarlugu. Nuuk. Miki Johnsen appakaattoq. Anders Kortsenimit ajunneqarmat 3 meter. Nu skifte. Gustav Ostermann Egede. Miki Johnsen. Miki Johnsen isertitsivoq. Nuuk 17-eqartittoq. Isinnaarpoq uani. Lars Peter Sandgrenip tapperaluarlugu ingerlateqqiinnartuaramiuk. Minutsit 48, sekundit 40 ingerlareerput, minutsit 11 sinnilaannguarlugit taamaalilluni anguniagataavoq. Anders Kortsen, Patrick Larsenimut. Akanna Miki Tuku Sørensen anisimangaatsiareerluni iseqqippoq. Tallumigut ikeqarunarami, ja, taava mersamoorlutik kilersimagami mersortillunilu. Taava tujuluaraa aattanimmat allamik qaqortumik qalleqqavaat. Isiginnaarpoq aamma tallumini. Tapeqangaatsiarpoq Miki. Straffe Nagdlunguamut. Lars Peter Sandgreen isertitserialersoq ajattarneqarmat. Taatsiaq Villadsenimit asserneqaraluarpoq. Anders Kortsen straffissalluni piareersarpoq. Aammalumi isertillugu. Taatsi tassunga aallaraluarpoq kisianni Annassi misilittagaqarluaramiuk. Ukiorpaalunni aamma strafferpaaluit Annassip isertittarnikuuai GM-ini. Nuuk tuniorput. Nu skifte. Gustav Ostermann Egede. Minuutit tikinneqannginnami aamma. Kusanarlugu isertippaa inissilluaqalu. Stolpe. Eqqoriarlugu iserpoq. Una unammineq. Allaanngilaq Norsaq SAK-lu arnat unammineranniit sivikinnerujussuusoq. Taamatut misiginarpoq. Tassa. Aamma unammigaluarlutik imatut sakkortoorujussuarmik unamminngillat tassami. Tamarmik nalunnginnamikku aqagumut kissassiutaannaasoq taamaattumik takorloorsinnaavara aqagu imminnut unammeqqilaaruni unammineq aamma sakkortunerungaatsiassaaq immaqalu minutsini marlunni arlalissuarni aqagu takorluuisinnaassaagut. Bronzennanniuttussaagamik ullumikkut una imatut unamminiviunnginnami. Qularnanngitsumik aqagu Nagdlunguakkut takutitsinerusussaapput. Aamma suli pisinnaaneroqaat massakkut takutitaminninngaanniit. Eqqissiivilluni misilittagaqarami utaqqerusaarpoq. Tamaatik Nagdlunguaq 14-erput. Nuuk 18-ertik. Aamma takusinnaavarput team timeout. Nuummiut tunniuppaat tusaaleraatsigit qanoq oqaaseqarnersut. Hey, drenge, vi skal bare blive ved, vi skal bare blive ved. Vi er lige ved at blive lidt lille smule trætte. Det er mest derfor, vi tager den her timeout. Så få noget vand, få noget vand. Og så stadig spille klogt op i angrebet. Stadig holde bredden ind og se, om I kan trække en mand, spille videre. Skal du stadig have 2 minutter, eller hvad? Så Miki kommer ind i stedet for. Og Luti kommer ud i angreb, løber stadig den lille andenbølge. Ikke? Hvornår? Nu? Ja. Og så Louis kommer ind i angreb. Altså, ja, skifter nu. Louis løber, eller Miki løber ud i forsvaret. Louis dækker bakken. Okay? Ja. Aap, tassa Thorkildip artorneruaa saassussinerminni suli silatuumik arsarnissaat aammalu chance utaqqillugit presserillutik takeqqatik marluk pisariarlugit ingerlateqqittarnissaa. Aamma takusinnaavaa arsartunik eqqasujartuaalersut taamaasilluni timeouti piumasarivaa. Tassa minutsit qulingiluat sekundillu qulit uani unamminermi amigaataapput. Nuuk 18-eraqarluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq 14-eraqasoq. Takussavarput qanoq minutsit kingulliit ingerlasoqassanersoq. Uku rundgang ingerlatillattaarpaat. Miki Olsen, tammaqammat 3 meter. Miki Sørensen, Jørgen Madsen, Ludvig Svendsen. Arsaq ingerlatsipput. Aamma killinganut tunniuteriaraluarpaa kisianni Miki Tuuku Sørensen paarilluarpaat Nagdlunguarmiut. Assut mumereernermi kingorna Miki Olsen takutitsilluarpoq. Anden halvlegimi tallimaraarluni isertitsivoq. Soorluuna træningerniunnissamut piareertoq Miki. Aallareeraangami oqimaajaartukasiugami sakkortuumillu moorartarluni. Unitsiassagami, unitsinniassagami Miki. Knuuti, Knud uani skifte. Arfiilisinnerinik takussavarput Niaqukkut patinneraa. Jorpaalunni iliginnikuugamik. Ja. Ja. Tassa ajunngilluinnartumik Gunnar Sørensen uani Knuuti minutsini marlunnik anisippaa. Knuuti uninngaannartuugami stregimi siuarfigisassani. Taamaammat talini qullaramigit kiinaatigut toqqortoorpaa. Siuallassimaguni aporfiit nammineq Annassimut aportittussaagaluarpoq. Ja, aamma Annassip misilittagartoqiami assut dommerinut takutilluarpaa taamatut Niaqukkut attorneqarnini. Ulrik Berthelsen, Jørgen Wetterlein, Patrick Larsen. Aamma soorlu minutsini marlunni. Ungasiataa nalaatigut tigummigamiuk. Inuttaata paasisinnaanngilaa. Sooq anisitaanerluni. Straffe. Nagdlunguamut. Unammineq una pissanganarseriaannaavoq Nuummiut sisamaannannguamik. Annassip aamma sikkaarimmik isertippaa. Taatsiaq utaqqikatalersoortarami. Assut nuanniippoq straffit pingasut. Taakku isiginnaarlugit presseqaraluarluni kisianni eqqissiivilluni. Johnsen. Minnerpaamik immaqa 3 meterimik tunineqarsinnaagaluarpoq una. Sassassuusimit. Aamma. Anders Kortsen. Patrick Larsen. Ilummut appakaanniartoq. Unitsinneqarmat. Aseq allarteqqaalaarneqassaaq. Sisamaannaamik forsvarit. Nagdlunguarmiut utaqqimaannassavat chancet pissarsinissartik takutissaqarpoq. Kisianni Peter Frederik Olsen, Anders Kortsen, Jørgen Wetterlein. Una aqagu trænermiunnermi taamatut pisoqassanngilaq. Akeqqat sisamaannaasut tuaviortumik måleriarluni Jørgen Wetterlein. Talerpiata tungaani takanna Ulrik Berthelsen takusinnaavarput tiginneqarsimavinnani Frederik. Nuummiut. Sami ingerlatsipput. Takusinnaavoq sekundit 10 suli. Sisamaannaassapput Miki Olsen. Ludvig Svendsen. Sinaanut. Qattavillugu aamma. Jens Peter Kleist Rosbach. Ludvig Svendsenimit tunineqarluni isertitsivoq. Aamma Johnsen. Assamik. Aamma Niels Johnsen isertitseriarnerani. Assut attakkamiuk. Anisitaavoq uani. Talia patikkamiuk. Tassa una anisitaaneq ajunngilluinnarpoq, assut laaffik takulluarpaa. Arsartut taama sukkatigisumik ingerlasut tikimik tuulaaginnarlugit balanceerutsinneqarsinnaagamik ulorianartupilussuuvoq, taamaammat uani pisariaqanngitsumik Andersi anisitaavoq. Minutsit tallimat amigaataapput. Unamminermi uani Patrick Larsen. Isertitseriarluni isertitseriaraluarpoq. Taatsiaq Bomb Villadsenimilli asserluarneqaqaluni aamma. Takuarput Brian, nej, Miki Tuku Sørensen qanoq pissilluartigisoq. Taakkulu tackleringikkaluarlutik kisianni pissilluartarnerit Taatsiap assut iluaqutigisarpai. Naluneq ajorpaa sorleq Mikip asseqqaneraa taava sumut nammineq ingerlassanerluni. Miki Tuku Sørensen. Assut kusanartumik tunisikkaluarpoq. Ja. Taanna tummarneqaqqusaanngitsoq kisianni Miki Tuku Sørensenip tummarsimammagu. Nagdlunguup arsaq sioqqippaa. Minutsit sisamat sekundit tallimat amigaataapput. Aqagu unammineq pissanganassooq uani Nagdlunguaq målinik arfinilinnik kinguaqqapput kisianni nalunngilarput Tamaviaanngillat aamma arsartut pingaarutillit qasuersaartinneqarput. Sivisungaatsiartumik ilimanarsinnaavoq aqagu unamminissaq naligiiffiungaatsiassasoq. Akanna streg frivikkaluarpoq Patrickip takunngilaa. Nuuk tunioraarput Ludvig Svendsen, Vicky Olsen, Jørgen Madsen. Vicky Olsen. Avortaammat. Aamma arsaq. Inisittoorpaat Nagdlunguarmiut. Nuuk arsamik ingerlatseqqilerput. Minutsit marluk sekundillu 30 sinnilaarlugit amigaataapput. Nuummiut tunioraarput. Jørgen Madsen, Ludvig Svendsen, Miki Tuku Sørensen, Miki Johnsen aamma. Tunuaniit ajanneqarnerani 3 meterimik tunisittussaagunaraluarpoq Miki. Nuummiunut arsaq. Nagdlunguarmiunit arsaq anisittoorneqarpoq. Minutsit marluk amigaataapput. Ludvig Svendsen, Jørgen Madsen, Miki Olsen. Aamma niutissaminnik isumaqatigiippalupput. Jørgen Madsen, Ludvig Svendsen, Ludvig Svendsen. Ludvig Svendsen, inissikkuarsuarsoq. Nuuk 22-raartillugu isertitsivoq. Jørgen Vetterlein, Patrick Larsen, Nagdlunguup streg marlunngortippaat. 3 meter kast. Henrik Berthelsen, Jørgen Vetterlein. Patrick Larsen, Stamnov Kjernut. Uanilu unamminermi unammilluarnerpaaq Taatsiaq Bruun Petersen. Sooq unammilluarnerpaanini takutikkallarujaa. Aqissusoornerpaa kina unammineq naammassippat arsarluarnerpaat. Ja. Taanna qassanersoq. Allaasinnaanngilaq. Takusinnaavarput. Aana nunat allanut angutini sungiusaasoq Niels Møller piareeqqavoq. Unammisut naammassippata. Akuanissaminut. Aamma Knud Skifte tikinneqannginnini. Atorluarlugu. Nuuk 23-raartillugu isertitsivoq. Jørgen Vetterlein isertitseriaraluarpoq. Ja, Bruun Petersenimit aamma. Assanneqartalluni. Taamaammat unammisut naammassipput Nuuk 23-raarluni. Ajugaavoq Nagdlunguaq 15-raartik. Uanga imminnut qatsavigereerpata. Takulaarlugu kina unammilluarnerpaatut atortariaqarnersoq. Tassa utaqqisaa oqaatigisinnaavarput aqagu nalunaaqutaq marlunninngaanniit aallakaatitsissaagut siullermik arnat nummer 3-nngorniunnerat. Tassani SAK aamma Nagdlunguaq naapittussaapput aamma angutit nalunaaqutaq sisamaaqqanut 3-nngorniunnerat. Unammisut aatsaat naammassisut Nuuk aamma Nagdlunguaq unammissapput, taava arnat finalissaat nalunaaqutaq tallimanut. Tassani aallakaatissallutigu GSS aamma Nuuk. Silaariartigu kina anersoq. Tassa. Apeqquserneqarsinnaanngimmat taanna. Ja, taanna inissaminiilluinnarpoq, assut takutitsilluarpoq pingaarutilissuarnik annaasisaqattaarluni. Tassa takkatigut oqaatigisinnaavara tassa. Ukua aatsaannguaq taasatta tassa 29 nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut 18.30 angutit finalernissaat aamma tassani aallakaatinneqassammat toqqaannartumik tassani unammissapput GSS aamma Norsaq HC. Ullumikkut qujavugut. Arnani 3-nngorniutissapput SAK aamma Nagdlunguaq.